Hello students, welcome to lesson 35 from your English course part 3. In today's lesson we are going to read and talk about two important composers. But first, let's see today's topic. Topic: Mozart. Tema: Mozart. All right, now let's see the following presentation. Read the passage about Mozart, then tick the right sentences. Deben leer el pasaje sobre Mozart y marcar las oraciones correctas. Copy this. Muy bien, he aquí las oraciones. Mozart was born on January 27, 1756. Mozart nació el 27 de enero de 1756. Leopold Mozart was a well-known composer. Leopoldo Mozart fue un conocido compositor. In 1770, his father took him on a tour around Europe. En 1770, su padre lo llevó de gira por Europa. He died in Vienna, Austria, on December 5, 1791. Murió en Viena, Austria, en el 5 de diciembre de 1791. Okay, copy this.
Muy bien, ahora vas a tener la posibilidad de leer y copiar el pasaje sobre Mozart. All right, Wolfgang Amadeus Mozart was an important Austrian composer. He was born on January 27, 1756. His father was a well-known composer who played the violin in an orchestra. Mozart studied music with his father. He played the violin very well when he was 6 years old, as well as other key instruments. Wolfgang Amadeus Mozart fue un importante compositor austriaco. Nació el 27 de enero de 1756. Su padre fue un compositor conocido que tocaba el violín en una orquesta. Mozart estudió música con su padre y a la edad de 6 años tocaba el violín muy bien, al igual que otros instrumentos de tecla. Okay, copy this. Muy bien, ahora veamos la siguiente parte de este pasaje. Muy bien, ahora veamos la segunda parte del pasaje sobre Mozart. In 1762, Leopold Mozart started to take his son on a tour around Europe. During that time, Mozart composed several sonatas and other kinds of music. He returned to his hometown in 1771. There, he composed a great number of important sonatas and symphonies. He went on a concert tour in 1777.
En 1762, Leopold Mozart comenzó a llevar a su hijo de gira por Europa. Durante este periodo, Mozart compuso varias sonatas y otros tipos de música. En 1771 regresó a su pueblo natal. Allí compuso un gran número de importantes sonatas y sinfonías. En 1777 dio una gira de conciertos. Ok, copy this. Bien, veamos la parte final de este pasaje. Later, he went to Munich with his mother. He was one of the most prolific composers. Mozart died in Vienna, Austria, on December 5th, 1791. Posteriormente, se fue a Múnich con su madre. Mozart fue uno de los compositores más prolíficos. El 5 de diciembre de 1791 murió en Viena, Austria. Muy bien. Copy this. Muy bien, recuerda que después de haber tenido la oportunidad de escribir el pasaje sobre Mozart, ahora debes leerlo para que puedas marcar las oraciones correctas según el pasaje. Y estas son las oraciones. Ok, time to work.
Alright, let's check the answers now. And the right sentences are: Mozart was born on January 27th, 1756. Leopold Mozart was a well-known composer, and he died in Vienna, Austria on December 5th, 1791. Okay, check your answers. Alright, let's see now the following activity. Fill in the blanks. Llenar los espacios en blanco. Mozart, blank, music with his father. He, blank, the, blank, very well when he, blank, 6 years old. Mozart, blank, a great number of, blank, and blank, he was one of the most, blank, composers. Okay, copy this. Recuerda que tu tarea es llenar los espacios en blanco según el pasaje sobre Mozart. ¿Ok? Time to work.
Okay, let's check the answers now. Mozart studied music with his father. He played the violin very well when he was 6 years old. Mozart composed a great number of sonatas and symphonies. He was one of the most prolific composers. All right, now check your answers. Ahora vamos a pasar a un compositor y cantante muy famoso de la década del 60 y del 70. Veamos la siguiente presentación. One of the sentences in the text has been misplaced. Can you find it? Decide where you would place it. Una de las oraciones en el texto aparece mal colocada. ¿Puedes encontrarla? Debes decidir dónde vas a colocarla. Okay, copy this. Muy bien, he aquí el texto con una oración mal colocada. Neil Diamond, a versatile American singer and composer, was born in Coney Island, Brooklyn in 1941. He had the ability to create and improvise his own melodies. While still in college, he started to write songs for different American bands. In 1966, he began his solo career, becoming one of the most popular artists in his country. When he was 12, he learned to play the guitar by himself. Es decir, Neil Diamond, versátil compositor y cantante americano, nació en la isla de Coney, Brooklyn, en 1941. Tenía la habilidad de crear e improvisar sus propias melodías. Comenzó a escribir para distintas agrupaciones americanas. En 1966 comenzó su carrera como solista, convirtiéndose en uno de los artistas más populares de su país. Aprendió a tocar la guitarra por sí mismo cuando tenía 12 años. Muy bien,
recuerda que una de las oraciones de este texto fue colocada incorrectamente y tu tarea es encontrarla y colocarla en el lugar correcto. Ok, time to work. Alright, let's check the answers now. Y recuerda que primero debías encontrar la oración que estaba mal colocada. Neil Diamond, a versatile American singer and composer, was born in Coney Island, Brooklyn, in 1941. When he was 12, he learned to play the guitar by himself. He had the ability to create and improvise his own melodies. While still in college, he started to write songs for different American bands. In 1966, he began his solo career, becoming one of the most popular artists in his country. Okay, check your answers now. Muy bien, la oración que estaba mal colocada era, muy bien, when he was 12, he learned to play the guitar by himself. All right, now check your answers.
All right, now let's see the following activity. What information is given in the text? Tick the ones you can find. ¿Qué informaciones se brindan en el texto? Debes marcar las informaciones que puedas encontrar, referentes a nationality, nacionalidad, place of birth, lugar de nacimiento, number of children, número de hijos, when he started as a musician, cuando comenzó como músico, why he was famous, por qué era famoso, what he was able to do, qué era capaz de hacer. Okay, time to copy. Muy bien, recuerda que para hacer esta actividad debes remitirte al texto que ya copiaste sobre Neil Diamond. Alright, time to work. All right, let's check the answers now. Nationality. Place of birth. When he started as a musician. Why he was famous. And what he was able to do. Ok, esta es la información que se brinda en el texto sobre Neil Diamond. Check your answers.
All right, now let's see the following presentation. If you were a journalist and you wanted to interview a famous person, what questions would you ask him or her? Then write 3 questions to get some of the information in the list. Si tú fueras periodista y quisieras entrevistar a personas famosas, ¿qué preguntas le harías a él, a ella? Luego debes escribir 3 preguntas para obtener alguna de las informaciones que aparecerán en la lista que a continuación vas a copiar. Okay, copy this. This is the list. Lista. Date of birth. Fecha de nacimiento. Place. Lugar de nacimiento. Likes. Gustos. Occupation. Ocupación. Marital status. Estado civil. Number of children. Número de hijos. Muy bien, recuerda que tu tarea es hacer 3 preguntas con la información que aparece en esta lista. Time to work. Okay, let's check the answers now. Veamos las posibles respuestas. Possible answers. When were you born? ¿Cuándo naciste? Where were you born? ¿Dónde naciste? What do you like to do in your free time? ¿Qué te gusta hacer en tu tiempo libre? What is your occupation? ¿Cuál es tu ocupación? Are you married or single? ¿Eres casado o soltero? How many children do you have? ¿Cuántos hijos tiene? Okay, check your answers.